Tabuk khe Kalbari thana naio, si nok bwskango no, ani buprang chwngno kwlaio. Hwnkhe tabuk thanai iko ani bwsa bo ready wngjak. Chwng ready wng, phul phungnai iko. Buprang. Tabuk thanai Kalbari chanai chwng. Ei, nangkha na. Nangya, nangya. Mama check warila. Nangya jat obo waterproof se kaiga jat obo. Hey, mama. Kaiga jat. Wngkha. Kaiga, mama ta huti. O ta laikya da bubi hinjak na. Ta huti. Ta huti ni. Mama di. Tamo. Lipstick na kha. Laikya da ni nan son phunugwi thani nang kha ne. Ang logini bo tongo. Chwng thangnai chwng khoroktham no ama chwng bo thangliya. Nok gana bwla. Hwnkhe gana par thang vlog khaima khe khaya. Video da tisa mano thik kwrwi kho. Thik kwrwi kho, bini Kalbari bisi kwrwi kho. Ano miya kaikha tin khe suru sar na hwnwi bubar thani se. Ang ani u kenchi bai ma bwkhwnai nai. Khaiya the. Alani bottle laisima se ang se haino se naisik dak liya nono bwkhwnai sai sai chung rai se ma ang se laisimani. मैं और भी रहूंगा वहाँ तो कैंची है मामा। Kenchi sala. Laisimani sai sai chung kenchi bwkhwnai rai se ama songo tongo. Ang ya ama soke ano nai tongo. Bwkhwnai kenchi ramani sapa sapa sing tongo. Wngkha. Hindi. Papa no ready tang khan se. Ready wngkha. So phaika. Thangwi tong tabuk nok gana se bisi wngkhoya. Tam sana bisi chalya, aboni bagwi himwi thanglainai se. Phaidi, auto bo ta khainani phaidi, nwng san logi. Sai phaidi. Suto sok paikha, tabuk o jaga ang dot masa tongo. Hamjwkno sok chirigwi tongkha. Bo nogo thangwi bon kisa naikena. Eklogi thanai gana no himjakno. Nok bwskango no, si nok bwskango no. पहली बार, मैं पहली बार सोहन की घर जा रहा हूँ। Cholo. Aram nai rok. Tar thang tong bo nogo. Thangkhan phainai, bo ready wngjakno tong. Ani logi ni khe sapha Kalbari o. Maisa sanai nai khe tabuk se. Video da mo? Ee, maisa sanai khe tong. Biko wngkole sabo. Biko police man. Abo sibjak ni kisi. Te, te masi ni mamle songphai khuna. Thangwi maya pa, ta, ta, thangwi si. Soba anda. Ninda, nung narak di, talang ya. Olo khe call rok khaikhe mangla. Nono tisi talang sinta. Kalbari ni saya khui phaikha, tabuk khe mato se bwsa thana po bun logi se kisa ma thangano. Iko, mato thanai rok. Khai? Thang sok di sika, yang twi thangni do, yang twi ya. Beng twi thangnai saijaman, puskini gana twi. Thang sok di, ang phaiya, nong no phaiya. Ma to thana nai se. Ma to phaijak bwsai baksa. Ba, Kalbari ni phaise tewisa bwsa bondol bai. Ma to phaikhe hwnkhe naphai phaijak iko bwrwi bo tongo. Oi, ang naisik de. No si sijak ya gana. Chwng khoroknwi Kalbari thaka tabuk chwng khoroknwi phailaikhe ma to tei bwsa ni Kalbari bo no gana, hwnkhe mat bo no gana, hwnkhe phailaikhe mle. Oi, chwng oro achukjak do baba. Hor wngkha, chwngkhe to phunukya, phunukya. Hwnkhe mai se chai paikha, ani chwrai khe, ang khe to chaya, chwngkhe to iko gunda se swngkha thunani se. Hwnkhe aswk kisa ani chwraino hwnwi charikha, ang khe to chaliya. Kalbari chai phaimani bisi bo wngya kho aboni bagwi chana bo seler kha, hwnkhe ang chaliya, ang bo hwnwi chakha. Hwnkhe thuna se tesa tongkha, thuna bo muchung tongkha, bwsa bo thujakya, alo thujakya, hwnkhe bo to tin thuna muchungjago, iko phaikha. Roko baba thani bisina bisingo. Hwnkhe rok wngkhonai, aboni bagwi thuchinai datino ang bo khwna chwraini school bo tongo. Hwnkhe aboni bagwi tei kisa kok kwbangma borok comment khaijak je bai tangwi vlog khlailiya hinwi. Hwnkhe karon to kunu kwrwi khainai, tabuk continue khainai hinwi chongwi tongo. Hwnkhe kisa maising rok bo phaikha hwnkhe hothat chakhe hwnkhe time rok manage khainani kisa kosto wngwi thangkha, aboni bagwi vlog khlai manliya. Tabuk teisa ang kunu jaga rok bo thangjakya hwnkhe borok rok bo nokni vlog rok nainai selejago. Hwnkhe aboni bagwi vlog bo khlailiya, nijeno rest khe ri tonkha. Hwnkhe tabuk continue vlog khainai hinwi chongwi tongo. Hwnkhe tini jora tei aswkno. Hwnkhe vlog to continue tongnai. Hwnkhe jotono no hor kaham, good night. Ani papa, papa, good night. Good night. Jotono no phung kaham. Hwnkhe tabuk khe to satung suk phaikha, kisa kisa phung khe to pura siyari mangse. Hwnkhe sini rok khe to markhani siyari wngo, kwbangma jaga no wngkhwna, tabuk to maising hapkha bai siyari wngkhwna. Hwnkhe aboni bagwi kub kwchango, hwnkhe phungo doti bachai bo maya bisi. Hwnkhe maising kwchangma jora khe bisi doti bo bachai maya, aboni bagwi sabo tamo. O jaga bathroom tongo, latrine tongo, iya chikon chikon nukmani, iya jaga sajwk do keteng keteng khai tongna bisi rokom phano. Maisa gana tabuk nogo thangna. Masa maida chakha sido. Swngnai gana nogo da tongkha. O, ani maida chakha. Mai chakha da? Chakha. Nwng chaya kho? Ehe, ang cha nang phaijak dogano. Obo miya horo mai chajakya, ha? Nwng ta kisa mai chajakya hina? O, ang nwng wngkha phuru ang se thuya kung kha kha ta kha sai me thon to se. Kaila hore o, sa kha kha. Iya, aboni ba. Nwng se sai tong phai o, hwnkhe mai chajakya tam tam hwnwi. Ang to sai no saya. Tamo masa chakhe masa wnglaijak. Ton nogo phaijak. Ih. Poro. Bo nogo phaijak balok soka. Pa ni nogo phaijak balok soka. Bo nogo phaijak balok soka. Onek din pore phaikha. Bobo nogo saichung hwnkhe tini khe phaikha. Bo nogo. Ha, tam saka. Tako bo logini kwrwi thangjak Shillongo. Bo saichung hwnkhe bon duty rok rwna phaikha ta. Saichung risk ni bepar hai je. Khuruksa wansa lama gana gana. Onek dini pore chwng tin jona khai tini o bwrwi nogo phaio. Manwi chalai nai twi to. Dogano chwng sa rok ruti rok nungwi phaikhe to, tamo khe swkang nai gana. ऐसे ही करते रहते हैं। Thoka, chani. Ya. Twi kwtwi ta, nini khe, nini din tini kwtwi. Obor khe kwtwi thokjaknai. Tini jora tei aswkno vlog, jotono no phung kaham.